Salam aleykoum. Mo pe met ou okouran ki Omka Foundation pe met sa ka de Ba Youssouf dan so lalis priorite. Li pa fasil. Nou ena avek nou enn ka tre delika e tre irzan. Enn tchatcha de 92 an retrouv li kwinse a Dubai, a moman mem ki mo pe koz avek zot. Li ti al fer Oumra, lor so semin retour, li finn et malad e linn bizin enn ospitalizasion an irzans a Dubai. Vreman, pou enn personn de 92 an, kloue lor lili, extreman malad dan enn pei etranze, akoz sak zour bil pe ogmante. Li laba aktielman avek so tifi e so madam. Dapre bann ransegnman ki nou finn gagne de zekip medikal ki sir plas a Dubai, tchatcha la, li pe soufer d'enn infeksion pilmoner. Par sousi de transparans e tout an prenan kont le sekre medikal, nou pe difiz enn ti bout video ki so tifi finn avoy nou isi a Omka, pou ki nou kapav partaz avek zot dan ki sirkonstans e dan ki kondision sa tchatcha de 92 an la retrouv li aktielman. Mo fer resortir ki sa bay la, li finn al fer Oumra. E li enn marsan dipin tre popiler a La Plaine Verte. Setadir, pandan plizier ane, li finn servir so kominote. E azordi, mo pe fer enn apel avek ou. O non de Omka Foundation e de so lafami ki a Dubai, vwala enn siper oportinite pou fer lebien, pou donn rekonfor a tout enn fami e le soulazman a Ba Youssouf.